พาร์ทต่อไปนะครับก็จะเป็นมิสเตอร์แอนดี้ลันนะครับเป็น specialist จาก Taylor กีตาร์ครับวันนี้เดี๋ยวจะมาคุยกันเกี่ยวกับกีตาร์ Taylor ล้วนๆเลยนะครับก็ขอเสียงปรบมือให้มิสเตอร์แอนดี้หน่อยนะครับผม Thank you very much. I'm going to start the show here. Just play a couple of songs for you here. The song doesn't have a name yet, so I don't know what to call it, but it's a song that I wrote just recently. Buds on the willows, mud on your shoes, awake for a sunrise. I must have had something to prove. Did you know? Or could you feel it? Did you know? Dream for tomorrow and sing for today. And when your day is over, do you think of us as one? What do you wish for when there's a knock at your door? Who is your hero? What does she stand for? And if you knew, would you say it if you knew? Sing for tomorrow and dream for today. And when your day is over, do you think of us as one? And did you know? Could you feel it? Did you know? Dream for tomorrow and sing for today. When your day is over, do you think of us as one? Do you think of us as one? Do you think of us? Do you think of us? Do you think of us as one? Thank you very much. Hi, everybody. How you doing? Thank you for coming tonight. Isn't this a great room? Fantastic room, right? You can move this a little, okay? This way? Sorry. Yeah, okay. Sure. Thank you. Plenty of room up here. Sorry. There we go. Okay. Thank you for coming. My name is Andy Lund. I am Taylor Guitar's export sales manager for all of Asia. ก็คุณแอนดี้นะครับเป็น Export Sales Manager ครับที่ดูแลเกี่ยวกับทวีปเอเชียนะครับก็ขอบคุณที่ทุกคนแวะมาวันนี้นะครับผม I'm going to try to speak slowly and go easy on my friend here because he has to do all the translation.
My heart beating so hard now. Your heart is beating? Yeah. So is mine. Okay. So this is I've worked for Taylor Guitars for 19 years. It's been a long part of my career, and I've been working in Asia for over 14 years. ก็คุณแอนดี้ทำงานที่เทเลอร์มา19ปีนะครับแล้วก็14ปีในทวีปเอเชียนะครับผม So it's always fun for me to come to Bangkok. I've been traveling here probably for about a long time, for over 10 years, and we've done several road shows, but this is the first one in this new store. ก็คุณแอนดี้เนี่ยมากรุงเทพได้ประมาณ10ปีแล้วนะครับผมแล้วก็แต่ว่าที่ครั้งเนี่ยเพิ่งเคยมาเป็นที่หลังจากที่แต่ก่อนแล้วเราจะอยู่ตรงนู้นนะครับพารากอนตอนนี้ก็เพิ่งรีโนเวทเสร็จก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้มาที่นี่ครับ Yeah, and this is a special year for our company, for Taylor Guitars, because this is our 50th anniversary. The company was founded in 1974. ครับก็ปีนี้อย่างที่บอกครับเป็นปีที่พิเศษมากๆของเทเลอร์นะครับผมเทเลอร์เกิดในปี1974นะครับผม So Taylor Guitars started with just the idea of two young men, both teenagers. Bob Taylor, Kurt Listug were the original partners, and they started in Southern California near San Diego. ก็คอมพานีเริ่มจากคน2คนนะครับเป็นเด็กหนุ่ม2คนก็คือคุณบ๊อบเทเลอร์และเคิร์ทลิสตักนะครับอยู่ใกล้ๆกับแคลิฟอร์เนียนะครับซานดิเอโกครับผม And we're very lucky because in the 50 years of Taylor Guitars, we've become the #1 brand of acoustic guitar in the United States. ก็เขาเคลมว่าตอนเนี้ยใน50ปีตอนนี้เขาคืออันดับ1ในโลกของกีตาร์อะคูสติกนะครับผม So that's quite a success story to go from just two teenagers with an idea to the #1 brand in 50 years. So we're very excited. That's why we've been celebrating all year this year. ก็ปีนี้เขาเรียกว่าฉลองทั้งปีเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่คิดว่าในภายใน50ปีเนี่ยจะทำให้กีตาร์เทเลอร์เนี่ยอยู่อันดับ1มาถึงทุกวันนี้ครับ So in the way that we've been celebrating, of course, is to release special models for this year. And tonight what I'm going to do is demonstrate some of the limited edition 50th anniversary guitars. ครับก็คืนนี้เดี๋ยวเราจะโฟกัสที่กีตาร์เทเลอร์ที่เป็นรุ่นฉลองครบ50ปีนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะเอามาให้ดูทุกรุ่นเลยนะครับผม And what we normally do at roadshows is we do a demonstration of body shapes and tone woods because everybody has different ears. Everybody hears differently. So the sound that you prefer might be different than the sound that she prefers, and that's okay. But that's why we like to do Taylor roadshows to do a demonstration of body shapes and tone woods. โอเคก็หลักๆวันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับ body shape นะครับก็คือรูปทรงนะครับแล้วก็ไม้แต่ละชนิดเนี่ยมันมีให้เสียงที่แตกต่างกันแล้วก็เชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยหูไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะชอบตัวนี้แต่อีกคนนึงอาจจะชอบอีกตัวนึงก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ And I hope that you'll feel comfortable enough to be part of this presentation. This is not a lecture this is not a classroom on my behalf. This is something that I would hope that if anybody has a question or they want to hear something again, I want them to be interactive if they feel like it. ก็วันนี้สบายๆนะครับใครมีคำถามก็แทรกยกมือแทรกขึ้นมาได้เลยนะครับผมรวมถึงทางบ้านด้วยนะครับถ้ามีคำถามก็สามารถพิมพ์คำถามเข้ามาได้เลยครับ So as a guitar company, we have many different body shapes, but the most popular shape that we make is called a GA, Grand Auditorium. ก็เชฟที่เรียกว่าดังที่สุดสำหรับเทเลอร์ก็คือ GA นะครับหรือที่เรารู้จักกันก็คือ Grand Auditorium นะครับ And the GA shape is specific to Taylor guitars. It's a body shape that was invented by Bob Taylor. ก็เป็นทรงที่ผมได้แจ้งไปนะว่าทรง GA เนี่ยเทเลอร์เป็นคนคิดค้นนะครับโดยคุณบ๊อบเทเลอร์นะครับ And this body shape sort of really gave a lot of, in English we would say, put us on the map. It really gave us a lot of our own sound because we were always competing against very traditional guitars like Martin and Gibson and Guild. But Taylor has its own sound, and this body shape is kind of the perfect example of what Taylor sounds like. Okay. ก็ GA เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆมันคือเหมือนกับเป็นจิตวิญญาณของเขานะครับว่าเทเลอร์เนี่ยออกมาเพื่อเป็นทรง GA โดยเฉพาะเลยนะครับผม So this is one of the anniversary guitars. The model is 314. Any guitar that ends with the number 4 is a GA body shape. ก็รุ่นนี้เป็นรุ่น314นะครับถ้าลงท้ายด้วยเลข4เนี่ยจะเป็นทรง GA นะครับ So I'm going to play this guitar a little bit first, and then I'm going to switch
to a different body shape so you can hear the difference in sound. Okay. You get it ready here. Yep. Excuse me. Okay, I have one question though, Art, before I do this. Okay. I want to ask some people some questions. How many people here play guitar? ในนี้ใครเล่นกีตาร์บ้างครับ How many people own an acoustic guitar? Almost everybody. Okay. So, when somebody buys an acoustic guitar, Yeah. what's the most important accessory to buy? คิดว่าเวลาซื้อกีตาร์โปร่งเนี่ยเราควรจะซื้ออ c เซสซอรี่อะไรที่คิดว่าสำคัญที่สุดเวลาซื้อกีตาร์โปร่งครับ Or what are common accessories that people buy? ส่วนใหญ่คนจะซื้ออะไรต่อครับถ้ามีซื้อกีตาร์โปร่ง Tuner, guitar tuner. What else? พิก Picks, ครับ capo, strings, strap. You know what's really important? Is one of these. This is a humidity gauge. เครื่องวัดความชื้นครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการซื้อกีตาร์โปร่งนะครับเวลาซื้อกีตาร์โปร่ง Where you guys live, you have to really pay attention to the humidity, ที่เราอยู่นี่ right? ควรจะซื้อครับ Because guitars that are made out of wood, they drink water vapor. They drink humidity. They don't know when to stop drinking. Kind of like humans sometimes. They don't know when to stop drinking, right? So they keep absorbing moisture, and over time they get fat with water. This allows you. This is 64% humidity in this room right now. That's okay. That's about the top end. Our factory is at 47%. ที่โรงงานเขา47นะครับความชื้น I was in Hong Kong 3 days ago. แอนดี้ไปฮ่องกงมาครับ I was staying on Hong Kong Island, looking down over the water. I was on the 31st floor of the hotel. เขาอยู่ชั้น30ที่โรงแรมที่ฮ่องกงนะครับ The air conditioning was running 24/7. เปิดแอร์24ชั่วโมง It was 88% humidity in that room. ที่นู่น88นะครับความชื้น 88. 88% That's bad. So if these guitars are exposed to 88%, they're not going to be happy. You're going to have problems. So this is my little speech to remind you that when you spend a lot of money on a nice acoustic guitar, you have to understand what's going on. You can't really think about what's happening outside. You have to know what's happening where your guitar is stored. In the case, if you put this in the case or the room that your guitar lives in, then you'll always know. โอเคครับเขาก็บอกเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คืออยากให้ทุกคนได้ซื้อตัวนี้ครับไว้ในเคสกีตาร์นะครับเราจะได้รู้ว่าความชื้นเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม So I live in Tokyo now, and this device shows you the minimum and the maximum that has been recorded, and you can see the 88 is up there. That was from Hong Kong, 88. But it's been 33 as also. It's a huge change. ตอนนี้คุณแอนดี้เขาอยู่ที่โตเกียวญี่ปุ่นนะครับแล้วเขาก็พกไอ้เครื่องเนี่ยไปที่ฮ่องกงด้วยเมื่อกี้เราก็จะได้เห็นแล้วว่ามันต่ำสุดมันคือ33นะครับสูงสุดมันคือ88ซึ่งมีแกลบค่อนข้างสูงมากๆเลย I don't think here you'll have any problems with guitars that get too dry. I don't think that's a problem here in Bangkok. Maybe sometimes, maybe. Depending on where you live. Sorry, I shouldn't say that. There are probably parts of the country that get pretty dry, right? But most of the time here, I think No. Yeah, problems, Yeah. Where I live in the Midwest in the United States, and I have to pay attention to guitars getting too dry and too damp. So I have humidifier and a dehumidifier in the same room, and to try to keep the humidity around 50%. คือที่เขาอยู่เนี่ยมันทั้งชื้นแล้วก็ทั้งแห้งก็มีนะครับเขาก็เลยต้องมีทั้งเครื่องดูดความชื้นแล้วก็เพิ่มความชื้นด้วยแต่จากที่บ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะชื้นมากกว่านะครับถ้าเราได้รู้กัน So there are very basic products that you can buy to put inside your guitar case to drink the humidity away from the guitar. And again, all the guitars in this room are so nice that you can keep them your whole life. These are all beautiful guitars, but you have to really pay attention to them, and then they will be your friend for the whole life. ก็คุณแอนดี้อยากให้ทุกคนได้ใส่ใจเรื่องความชื้นนะครับเพราะว่ามันมีผลต่อกีตาร์จริงๆเพราะกีตาร์เนี่ยมันทำมาจากไม้นะครับมันสามารถดูดน้ำได้ตลอดเวลาเลยถ้ามันชื้น Okay,
So I'm done preaching, but it's really, really important. Okay, so what I want to do right now is just play. You heard this guitar already. This is one of the 50th anniversary guitars. This is a 𝐴𝑠𝑝𝑒𝑙𝑒 back inside guitar. ไม้สเปเล่นะครับผมแบ็คแอนด์ไซด์ And 𝐴𝑠𝑝𝑒𝑙𝑒 as a tone wood is very similar to mahogany. ก็โทนจะคล้ายๆกับมะฮอกกานีนะครับมะฮอกกานีกับสเปเล่ก็จะคล้ายๆกันเสียงจะค่อนข้างแหลม When we talk about tone woods, sometimes we talk about maybe the way to compare it is like a bass control and a treble control. So if you have a mahogany guitar and you have the bass frequencies and the treble frequencies, it's a lot of mid-range actually. It's a mid-range sort of specific tone wood. ก็มันเป็นเรียกว่าเป็นเสียงmid range ก็คือเสียงกลางๆที่จะเยอะครับไม่เบสไม่หนาเกินไปเสียงแหลมไม่แหลมเกินไป So I'm going to play a little bit with this body shape and let you hear the sound of it, and then I'm going to change to a different body shape and a different tone wood, and you'll hear a big difference, I think. They had an immediate reaction, right? แตกต่างไหมครับแตกต่าง This is different Different, very different. different Yeah. So this is two things are different here. This is a different body shape. This is called a GP, Grand Pacific. ก็ตรงนี้เป็นทรง Grand Pacific นะครับ And this is a very traditional shape. This is a dreadnought shape. เป็นทรง dreadnought ครับผม So, but also this is rosewood back inside. แต่ว่าไม้หลังข้างเนี่ยเป็น rosewood นะครับ And rosewood back inside has a lot of bass, less mid-range, and a lot of treble. เบสเยอะกลางน้อยแล้วก็แหลมเยอะครับ And for those people who don't know, mid-range. This is mid-range. That's what mid-range is. Your phone, your iPhone, Android is all mid-range. There's no low end. There's no high end. So rosewood is a very popular guitar tone wood, very traditional. I'm going to guess that more than half of the guitars in this room are rosewood back insides. ก็ rosewood เป็นไม้ที่เรียกว่าได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับผม But also it's a dreadnought, so this guitar is maybe a little bit louder, has a little bit more bass than the last guitar we heard. เสียงดังกว่าตัวเมื่อกี้ Really good for strumming and for projecting a lot of เหมาะ volume. กับการเล่นตีคอร์ดนะครับ Dreadnought, it will fill up the whole room. ดังไหมครับลั่นห้องเลย Okay. Now I'm going to go to a smaller body guitar. This is also rosewood back inside. เป็นไม้ rosewood เหมือนกันนะครับตัวนี้แต่ว่าเป็นอีกทรงหนึ่ง This body size is a little bit smaller. Oops, I got the wrong one. I want this one. That's how close they are. I can't even tell the difference. This is called a grand concert. ตัวนี้คือทรง Grand Concert นะครับ GC So you can see the GA, Grand Auditorium, and the GC. แตกต่างไหมครับ ตัวนี้เรียกว่าเอวจะคอดกว่าเขาหน่อยครับตัวนี้เอวจะแบบหนาหน่อย A little bit shallower, front to back. The thing about Grand Concert that's really nice is that Grand Concert is what's called short scale. So the distance between the nut and the saddle is a little bit shorter than on the other guitars. จุดเด่นของการคอนเสิร์ตก็คือความยาวตั้งแต่นัดเนี่ยครับจนถึงแซดเดิลจะสั้นกว่ากีตาร์รุ่นอื่นนะครับทรงอื่น
So that makes the guitar have less tension, so it's a little easier on your hands. ก็คือจะทำให้ tension น้อยลงแปลว่าเล่นง่ายขึ้นครับผม And it also makes everything just a little bit more compact. The distance between the frets is a little bit smaller, so it's a very comfortable guitar to play. ก็เป็นกีตาร์ที่ comfortable ก็คือเล่นง่ายนะครับรู้สึกสบายกับมันเวลาเล่นครับเพราะว่ามันทุกอย่างมันสั้นลงหมดนะครับผม And it's a really nice controlled sound. So it's not going to have as much volume as a bigger guitar, but it has a different purpose. เสียงมันจะไม่ได้ลั่นเหมือนทรงอื่นๆนะครับผมแต่ว่ามันมีจุดประสงค์อีกอย่างหนึ่ง I'm gonna switch one more time here. Excuse me, sorry. And what I'm going to show you now is we're going to compare two guitars that are both anniversary guitars. เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ same spec as well Same spec. คือสเปคเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าต่างกันที่ทรงสำหรับ2ตัวนี้ Same spec. The only difference is the body size. Okay. So first one is the Builder's Edition 814 CE. This is a beautiful guitar. This is a very special guitar, and I'll try to make this short. But this is a wood on the top that's redwood, but it's called sinker redwood. ซิงเกอร์เป็นไม้ซิงเกอร์เรดวูดนะครับ And that's because this wood at one point was underneath water for about 100 years. คือไม้หน้าเนี่ยเป็นไม้ที่จมน้ำอยู่100 ปีนะครับที่เขาเอามาทำกีตาร์ It was sunk. That's why we call it sink. Okay. So in the United States, up in the Pacific Northwest part of the country, they have forests where they would cut down redwood trees. They would put them in a river to float them downstream so they could cut them. Okay. But some of the logs sunk to the bottom of the river and they stayed there for 100 years. That's why it has this color in it, because the minerals in the คือสีมันเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ใต้น้ำครับมันก็เลยแอบสอบแร่ธาตุต่างๆสีมันก็เลยเข้มแบบนี้ครับผม Yeah, so I can show you. I'm gonna play two guitars that are the same wood again, but just play a different style, and something interesting happens. Smaller guitar, GC. The sound is a little more focused. It's not quite as big, but the thing that is very interesting and something that took me a long time to understand was depending on how you play it, the two guitars really react differently. ก็จริงๆมันขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นแนวไหนนะครับสองกีตาร์ตัวนี้มันก็จะ react แตกต่างกันนะครับผม So I'm going to change my style from strumming to finger picking. ตอนนี้จะเล่นเป็น picking แทนครับ This is the GA, the slightly bigger body, right? With that style, the smaller guitar is almost louder than the big guitar. ได้ยินความแตกต่างไหมครับว่าตัวเล็กมันกลับกลายเป็นว่าดังกว่าตัวใหญ่เวลาเล่น picking And it's easier to hear the melody on the smaller guitar. คือมันตัวโน้ตมันชัดเจนนะครับเวลาเล่นตัวเล็ก And that's because a smaller guitar takes less energy to move the air. It takes less energy to move the top, less energy to move the strings.
เพราะว่ากีตาร์ตัวเล็กเนี่ยมันใช้ energy ในการ move ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแอร์ไม่ว่าจะเป็นสายหรือการสั่นสะเทือนอะไรเนี่ยมันใช้น้อยกว่าครับผม So that's why when you hear fingerstyle music, normally fingerstyle music, the melody is the most important thing, right? And so it's much easier to get the melody to come out of a guitar that's this size than a bigger body guitar. ครับก็คนที่เล่นแนว finger style เนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นไปการที่เล่นโน้ตใช่ไหมครับให้โน้ตชัดก็กีตาร์ตัวเล็กเนี่ยจริงๆจะเหมาะกว่ากีตาร์ตัวใหญ่เวลาใช้เล่น finger style นะครับ And also just very comfortable. แล้วก็สบายด้วยครับตัวเล็ก So we hope that at the end of today's program, you'll have an opportunity to play these guitars yourself and put them in your hands, and we can probably move out into the bigger space. ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวถ้าจบโชว์ของคุณแอนดี้แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ขึ้นมาลองจับดูนะครับว่ามันมีความแตกต่างอะไรยังไง Okay, so let me grab. How are we doing? Any questions? Anybody? Yes. เพราะมะฮอกกานีกับ Neo Tropical มะฮอกกานีต่างกันยังไง Tropical Mahogany Tropical mahogany. and Neo Tropical มะฮอกกานีต่างกันยังไง Tropical แล้วก็สถานการณ์ไม้มะฮอกกานีในอนาคตกับกีตาร์เทเลอร์เป็นยังไง What is the difference between Neo and Tropical and what about the future situation of Mahogany is it going to be like so hard to find or something Good question. You know what? I don't know the exact difference between those two ขอ names. รางวัลให้พี่เขาหน่อยครับมีคำถามให้มอบรางวัลให้พี่เขาหน่อยครับ But ทีมคุณแบงค์ครับพี่เขามีคำถามให้ขอรบกวนมอบรางวัลให้พี่เขาหน่อยพอดีพี่เขาถามแอนดี้ไปอยากแจกรางวัลให้พี่เขา the question I can answer the second part of the question, and that is mahogany is a tone wood that's endangered, and actually it's protected, so it has to be sourced legally. You have to buy it from a manufacturer of guitars needs to have all the documentation. They need to know where the forest was. They need to know where the tree came from and how it's been handled. ก็ตอนนี้มฮอกกานีมันต้องมีเอกสารมีโรงงานที่ชัดเจนนะครับที่จะตัดได้ก็จะหายากขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับมฮอกกานีใช่ครับผม There's a lot of woods in this room that are on endangered species list. ในห้องเนี่ย Rosewood มี is also มีไม้ที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วหลายตัวเลยครับในห้องนี้ And some types of rosewood, it's almost like Brazilian rosewood is almost impossible to get anymore because there's no more legal supply. ก็บาซิเลียนโรสวูดอย่างที่พี่ๆรู้กันนะครับมันตอนนี้หาไม่ได้แล้วครับต้องมีเอกสารไซเตสนะครับถึงจะตัดได้อย่างเดียวครับตอนนี้ Okay? Good question. Anybody else? ใครมีคำถามไหมครับถ้ามีคำถามเดี๋ยวจะแจกรางวัลให้นะครับ มีใครมี Sorry, I คำถาม don't ไหมค know รับ the answer to the Neo or tropical. So this is another grand auditorium anniversary model, and this is what's called a builder's edition. The builder's edition guitars have special features that make them very comfortable to play. ก็ถ้าเป็น Builder Edition ก็จะมี Special Feature ครับมี Armrest ครับเล่นง่ายเล่นสบายครับ Beveled armrest, rounded corners. แล้วก็ตรงนี้จะไม่ปกติกีตาร์เนี่ยขอบเนี่ยจะเป็นขอบถ้าทุกคนได้จับมันจะเป็นขอบที่แหลมอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าพอเป็น Builder Edition เนี่ยมันจะมนครับก็เลยเล่นไม่เจ็บมือนะครับไม่เจ็บข้อศอก And this has a very comfortable, what's called a contoured cutaway. So you can actually see that it's the angle of right here is very, very comfortable to play. There's no, can you hold this one out? If you look at a normal cutaway on a guitar, there's usually a sharp edge. เห็นช่วงคัตเอาเวย์ไหมครับไม่เหมือนกันครับ2ตัวนี้ But on the Builder's Edition guitar, the whole contour is very different, and it has another cut here. ก็มีตรงนี้ด้วยครับเป็นขัด So the reason I chose this guitar, because this guitar is ash, and this is a very sustainable tone wood, and because of the question about mahogany. So this wood is actually native to Southern California. ก็อันนี้ตัวนี้เป็นไม้แอชนะครับเป็นไม้ที่เรียกว่าซักสเตนที่สุดนะครับแล้วก็มาจากแคลิฟอร์เนียด้วยนะครับตัวนี้ Part of Taylor's mission is to try to be as sustainable as possible. Sustainability is a destination you never get to. ก็ sustainability นะครับ It's a journey. มันเป็นเหมือนการเดินทางอย่างหนึ่งครับของเสียง But นะครับ it's never attainable. Because you can always find something that you could do better, right? But we're trying to do the best we can with the tone woods that are available. So this is a tone wood that grows natively in
in urban parts of Southern California. So this tree might have been on a street in San Diego, or it might have been on a street in San Francisco. And when the time came for that tree, the end of the life for that tree, there's a company that we work with that sources particular tone woods. And not every urban tree makes a great guitar, but many do. Ash is one. ก็ไม้ตัวเนี้ยอาจจะมาจากข้างถนนที่อเมริกาก็ได้นะครับเพราะว่าพอมันตายเนี่ยทางเทเลอร์เขาก็มีสัญญากับมีดีลกับบริษัทที่สามารถตัดต้นไม้ได้ก็มาทำกีตาร์ครับ So I'll play the ash guitar a little bit. เดี๋ยวลองฟังเสียงแอชนะครับ Different sound between these two guitars. ได้ยินความแตกต่างใช่ไหมครับ This is maple back inside. อันนี้เป็นไม้เมเปิลนะครับ Same body size, both GAs. ทรงเดียวกันเป๊ะแต่ว่าไม้ไม่เหมือนกัน But the maple guitar probably sounds a little bit brighter. A maple is a very reflective tone wood. What I mean by that is that depending on how the player plays, you can make it really warm sounding. Also make it very bright. เมเปิลมันสามารถทำได้ทั้งเสียงอุ่นแล้วก็เสียงใสนะครับเมื่อกี้ที่คุณแอนดี้ได้ร้องให้ฟัง That's because a maple guitar doesn't have a built-in EQ curve, like I said, Rosewood a minute ago. I said lots of bass, no treble, lots of bass, no mid-range, lots of treble. The 𝐶𝐝 guitar is sort of more in the mid-range. The maple guitar is flat. เมเปิลมันเป็นเสียงแฟลตเลยนะครับไม่มีโทนอื่นนอกจากแฟลตเลยถ้าเทียบกับโรสวูดกับเซเปเล่เมื่อกี้ครับผม Yeah, good question. He asked about the top wood. So the top wood on these two guitars is the same. It's Sitka spruce. And the top has a big difference. It can affect the sound very much. So, like, for instance, you see some 𝐾𝐽 guitars here. The 𝐾𝐽 is a darker tone wood, and it would tend to dampen the sound a little bit. And some people would call it warmer. It just depends on how your ears react. The redwood, to my ear, is pretty warm. And, like, if I were to compare these two guitars that we just heard, again, here's the maple. Play that against the rosewood guitar. Ash. Okay, so we're gonna do a little quick survey here. We're gonna have everybody vote for their favorite. All right. So if you could only choose one of these three guitars the rest of your life, actually, I got one more to play. I got one more. 𝐶𝐝, just to remind you of the way it sounds. Okay. Sounds good too. Okay, so if you could only pick one. Who likes the sound of the rosewood the best? Who likes this one best? Rosewood fans? Who likes the 𝐶𝐝 guitar the best? Anybody? Okay. Ash? None. None. Maple?
Okay. Okay, so this is why you don't let anyone else tell you what guitar to buy. You figure it out for yourself. เวลาซื้อกีตาร์ไม่ต้องให้ใครบอกนะครับให้ตัวเองบอกให้หูตัวเองบอกนะครับเวลาเลือกกีตาร์ Because it doesn't matter how I sound. It matters how you sound. That's most important. All right? Okay. So, let's see here. We demonstrated body shapes. We demonstrated some tone woods. One other guitar that I wanted to talk about a little bit is the GS Mini. 50th anniversary. Okay, so wait, let's do one more thing. Let's do one more vote, Art. Yeah. Body shapes. GA versus GC. ใครชอบทรง GA บ้างครับ Who ตัว liked นี้ครับ the GA best? Who liked the GC best? Yeah. Interesting. Yeah. And again, that's really important to try yourself. อยากให้ลองกันเองนะครับ Because the comfort is actually really important. And I think that what's most important is to choose the guitar that you're going to play the longest. จะขอให้เลือกกีตาร์ตัวที่คุณคิดว่าคุณสามารถเล่นได้นานที่สุดนะครับ If you just love the smaller body shape and it makes you play longer every day, that's the right guitar. Right? Okay. One more little guitar here to talk about. Does anybody own a GS Mini in this room? มีใครมี GS You asked Mini ไหม this ครับ question earlier, I think. Yeah I think Anybody? I already asked No? Wow. GS Mini is one of the most popular guitars in the whole world. นี่คือกีตาร์ที่เรียกว่าดังที่สุดในโลกแล้วนะครับผมมี It's ชื่อเสีย a งที่สุด great ในโลก guitar. It's a great guitar for a younger person to learn on because it's really small. เหมาะกับสำหรับเด็กๆที่หัดเล่นนะครับผมเพราะว่ามันเป็นไซส์เล็ก It's a great guitar to travel with. Really easy to put in a backpack. ท่องเที่ยวก็สบายครับตัวเล็ก Yeah, and it has a really nice sound once you get it on. Once you start put it in front of a microphone or if you plug it in, it has a very full sound. เดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับว่าตัวเล็กนี้จะขนาดไหน The GS Mini was invented at Taylor Guitars 14 years ago. ก็ GS Mini นะครับคิดค้นมาเมื่อ14 ปีที่แล้วครับ And in 14 years, we've sold 500,000 GS Minis, half a million, ขายไปแล้ว 500,000 ตัวนะครับภายใน 14 ปี half a million GS Minis in 14 years. Amazing. And popular all over the world. There's a GS Mini bass. And so this is the 50th anniversary GS Mini. And again, really a fun guitar just to sit around and play on the couch, or it doesn't take up a lot of space. In fact, if you look at the best-selling brands of guitars in the United States, number one is Taylor Guitars. Number two is Martin Guitars. 3 is Gibson Guitars. 4 is Yamaha. 5 is Fender. 6 is GS Mini. If GS Mini was its own brand, it would be the 6th largest selling guitar. คือ GS Mini ไม่ได้เป็นยี่ห้อใช่ไหมครับเป็นรุ่นแต่ว่าขายอันดับ 6 ในอเมริกาเลยทีเดียวครับ Pretty amazing. So this is a really fun guitar and something I think that maybe people should try if they get a chance. So ก็อันนี้อยากให้มาลองนะครับถ้ามีโอกาส very huggable. Okay. I got one. Any other questions? Anything else you want to hear? Any particular models you guys want to listen to? มีใครอยากฟังรุ่นไหนไหมครับ One more question. คือได้หยุดซีด้าม a ฮอกานี 5 แล้ว Series เปลี่ยนเป็นสปูสไอรอนบาร์กซึ่งได้รางวัลด้วยเป็นกีตาร์ที่ไฮไลท์เลยต้องได้รางวัลปีที่แล้ว ก็จะถามว่าการทำไมถึงไม่สร้างเป็นซีรีส์ใหม่แล้วก็ยังเก็บซีด้าม a ฮอกานีไว้ครับ Why you still keep like cedar and mahogany instead of รุ่นไม้อะไรนะครับ Iron bark instead of iron bark and spruce I think the question is why are we using ironbark instead of mahogany? yeah So the answer is that the ironbark guitars are another step towards using sustainable tone woods. sustain มากกว่าครับ But if you love the 514 mahogany cedar combination, you do? You love that พี่ cedar? ชอบไหมครับรุ่น
514 So there's now a legacy guitar that was just introduced. We're introducing some legacy models also as part of the 50th anniversary. And one of the legacy guitars is the 514 CE mahogany cedar. So you can buy one if you want one. ตอนนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษที่ออกมาครบรอบ 50 ปีอะครับเป็นสเปคที่พี่ชอบเลย They're just not here today. Otherwise, I would demonstrate it. But they are available now. I had one. I played one in Hong Kong 2-3 days ago, the first time. So, really cool guitar. ครับเขาไว้ลอง It's a classic combination. It's a classic combination. good taste Yeah, good sound. Nice. So this actually ties into this gentleman's question too. Because it has a cedar top, it's a little bit darker than a spruce top. Spruce tops in this room, 85% of the guitars are spruce tops. And it's a really strong, loud, bright tone wood. But if you want something darker, cedar or sinker redwood is a good choice. ก็ถ้าชอบเสียงที่มันดาร์กขึ้นก็เป็นซิงเกิลเรดวูดหรือซีด้านะครับผม Okay, good question. He's going to get all the prizes because he keeps asking, the only one asking questions. Okay, so something that I'm really excited to show you tonight is this is a brand new guitar that actually we had this guitar air-shipped here for this event tonight because we wanted to talk about it. This is what's called 314 CE Studio. And this guitar will become the lowest priced American-made all solid wood guitar that we have in our line. ก็นี่คือรุ่นใหม่ในโลกเลยนะครับสำหรับ314 Studio you gonna launch like next year It's available now. it's available ก็ตอนนี้ครับเริ่มขายแล้วครับเป็นรุ่น314 Studio แล้วก็เป็นรุ่นที่ราคาถูกที่สุดที่รายผลิตจากอเมริกานะครับ We just introduced this 3 days ago, I think, to the general public. เพิ่งเปิดตัวไป3 วันที่แล้วครับแต่กีตาร์ตัวเนี้ยเพิ่งส่งมาจากอเมริกาเพิ่งถึงวันนี้เองนะครับ But it's already in production, and you already have some on order. So they'll probably be here in a month or two, I'm guessing. น่าจะมาที่ร้าน Music Collection ในเร็วๆนี้ประมาณ 1-2 เดือนครับ This is 𝐶𝐝. So it's very similar to the 314 CE is that guitar right there hanging on the wall to your left. I think that guitar is a 314 CE. That is our number 2 selling model. The first best selling model we have is the 814 CE, which is rosewood back and sides. The 314 CE is the second best selling model. And this is a guitar that's very similar to that, but it's at a lower price. It comes with a gig bag instead of a hard shell case, and it has a narrower nut width. This is 1 11/16. It's a little bit narrower. So this is a brand new model. It's just our effort to come up with a model that's a little bit less expensive. So, but sorry, that was a lot of stuff. Did you follow all that? เมื่อกี้โอเคไหมครับเข้าใจใช่ไหมครับที่ Okay. So I'll play this guitar a little bit and. So, 𝐶𝐝 again is more sort of focused in the mid-range, but nice warm sounding guitar. This is actually the first time I played one today. I haven't played this guitar. I knew it was coming out, but I haven't seen it yet. So. เขาก็เพิ่งเล่นกีตาร์ตัวนี้ครั้งแรกนะครับผมเพราะว่ามันเพิ่งมา How good It sounds good. Yeah.
it's really good. It's just not quite as fancy as the other model, and that's why it's going to be a little bit less money. ก็มันอาจจะไม่หวือหวาเหมือน314รุ่นเก่าครับแต่ว่ามันให้เสียงที่ดีเลยครับ Any other questions? What is the binding of this guitar? The body? Binding. The binding. There is none. That's why there is no binding. That's why it's a little bit less. That's part of the reason how we can save a little bit of money to make it. The wood just joins the top without binding. ราคามันเลยได้ครับ It looks like it, but that's just because when you stain the edge of the grain of the wood, it turns out darker than this. But there's no binding on this guitar. The 314 has binding on it. That's one of the things that is going to help keep the cost down on this guitar. Is affect the strength of the guitar? The strings? Yeah. The strain or the strings? The I mean, if no binding. strength? Yeah, the strength. No, doesn't matter. Doesn't matter. Nope. The only thing that probably will happen a little easier is that it'll get dinged when you smack it on a mic stand or on a table. It'll get a little ding easier because the binding will kind of absorb that. But it's really just a way to kind of save a little bit of money. ถ้าไปกระแทกมันก็จะแคร็กง่ายกว่าที่มีไบดิ้งครับ Okay? Yeah, so this is the only one in Thailand right now. Actually, it's the only one in Asia right now, I think. Any other questions? โอเค It is cheaper than AD series. Is it cheaper? Yeah, so he asked, for those people listening on the live stream, he asked if it was cheaper than... AD เหรอครับ American Dream Is it cheaper than Yes, a little bit. Sorry, American Dream. Yes, the 314 Studio is going to be a little bit less expensive than the American Dream. That's right. He knows his stuff. Okay. I'm going to, if we have enough time, what time is it? Are we okay? Yeah, plenty of Plenty of time. Okay. Is there any other guitar that you want me to play or any other questions that you have or you want to listen to? อยากฟังตัวไหนเป็นพิเศษ Something you want to listen to again? มาติน Maple. Okay. This is the only maple. I think the only maple guitar Yes yes that I have in right now. But I'll play a song using this guitar. How about that? เดี๋ยวเขาจะเล่นเพลงให้ฟัง Yeah. You gonna sing too Yeah. Okay. Is that okay? Yeah sure This song I do know the name to. This song is called Flower Girl. Yes, it's lovely. She walks in three, long arms swinging side each stride. Every sighting a sight to see. Flower girl. If motion were money, she'd be a millionaire. Extraordinary visual affair. The turn of her shoulders, the trail of hair, a flower girl. Flower girl. Feel the power. Flower power.
everything. Super electric, girly power, flower girl, flower girl. Flower girl, flower girl, flower, Thank you very much. Any questions for me? That's all I got for tonight. So I would encourage you to tonight play some guitars, or if you can come back tomorrow or the day after, try some of these guitars that you heard and put them in your own hands and see how they sound to yours in your hands. สำคัญนะครับเล่นเองนะครับลองเองนะครับอย่าฟังคนอื่นนะครับใช่ครับเลือกเองครับมีใครมีคำถามอะไรอีกไหมครับผม Okay? All good Thank you very much. ขอบคุณครับขอเสียงตบมือให้แอนดี้เดี๋ยวครับ